An da ŋeri kan moxo ya, an na faren ɲameru na kuɲa so xalle maxu. Golli sire heti ke de, o na hayi na lato baka kunŋa. Awa kundu ɲa yi, ken bire, o ni meni kono yere kundu, ken ni nanti yaxare, an na maxa ke golle kande kati ke golle, man kina gana dunŋe tayi. Haran kina gana dunŋe tayi, xa gana xa haqilen toxeri, ke be ga gemme sere ndi nan di a gana ke ɲa deberi. Golli sire heti nanti na lemu loxondi, na lemu paxel loxondi. O ga kono huja su dangena su gare. Beyri, yonki ke be ga noxon nan ta daga koto saketi lemme xalle. An ga na ti lembane, an ga na ke ŋutu an daga bire, 20 sine 30 ma, sare ga nta xa ɲaana bira, yaxare la ga nta xa sarene bira be. Ken palle kul, ken lemme ri kara, an ni lemme kitana kan moxoy. Golli sire heti ke, o na lato bakey. A mundunte ɲani yaxaren ŋa xadi, a ni kina na ku fo ɲige de ko nan xaso. Yaxaren pay de. Jikunu ku benu ga mure kunda, a ga na kuncu komanto ɲa de. Hari a ga ma daga sigi kinen ŋa nanti fulana nuwari. Fulana nuwari, fulana ŋa kufa no danŋa, hari a ga ma ke ɲa hay de, an na tu nanta di kina a da kufa. Ken bire, o na ku jikunu, o no naxanen citi kundi wurondo kiye. Yaxun cire ɲani, silamin dina, a do kanda kati yaxun ɲaŋen ŋa. Sahiba nun ci henenen kamari, Abubakar Siddiq da meni ko, a ti, أطيعوا الله فيما أمركم به من النكاح ينجز لكم ما وعدكم من الغنى. Bere Allahu Taala ti, o ga na yexi, a na yiwo kunu. A do o wuseyindi kati yaxun ŋa, ken kitten kamma. Abubakar ti, o na Allahu Taala, o n cu ke da ɲameri, o n batten ŋa ti ken golle ɲaŋen ŋa, ken ŋa ni yaxun ŋa. O na yaxun ɲa, Allahu Taala ga layidu be ɲaŋo wuto dangeni, a ta wa timmandini. Ken bire yaxun ni hisira yi quoi. A hille baka Umar ibn Khattab maxa, nanti, أكثروا من العيال فإنكم لا تدرون بمن ترزقون. Xadi lemmun gobondi, beyra xante tu, a xa warjaxen garin taxa i ti soro benu sababun ŋa. Hada manga gaba me kamma hayde, o warjaxene ti me ya. Ke su ko manteni mini koynoyi. A na koynoyi nanti silamin dina, a do wuseyindi nan daga ke golle ɲaŋen maxa. Ken bire. A ri xadi, a hille baka Umaru maxa. Nanti ho be ga hadamaren men kabana baka yaxun ŋa hayde hinu hilliyan, sikkandin tiya. I hanani kanŋa. Konte, nanti futtanpo sentan dangeni, mallanta yaxare birandini. Ken lawan kabana yaxun ŋa basinte di. A hillandi ni meniya, fajiraxu, an ke ni tajiri ɲa yi, an ke ni jikku bononte ɲa yi. Jena na ɲana ŋa, ken ɲa ndan kaba an ganta, an ga di yaxun bayina toxono ŋa. An ga na an ganta jeni kitana, Allahu Taala la walla noxondi. An ga yexini. Xa ŋa ke ɲaxen kitana hay kundu, an ga daga duwara, an ga lato baka yaxun ŋa kundu. Beyri, an lawan pajun tugana, moxo tana do ho be ga heti yaxun ŋa. Golli sire heti quoi. Hi be ga seren kabana yaxun ŋa ti ku hilli du banan be, donc, o na hayi nan, su ke do silamin dina ke ya ɲameru ɲa yi. Dohoninde yaxe maxa. Hoho. Silami yaxare, an ga na ke ɲa, a ga linŋono an kina dangeniya, an na tu nanti kun nan wajibinta hinu ɲa, an nan girina kun deberi. An kina ga sone ti kubeni, an ga sondomun coni ti kubeni, an nan naxanen citi kendi wurondo kiye. Awa kundu ɲa yi xadi, a mundunte ɲani yaxaren maxa, a ni du doxoto nan cigi na kinen ka na ken xidima. O da kota hana, o da kota hilla me, a hille ke yimme ni meniya. A sigiran dangeni yani. A sebeti nanti Allah farisenne sallallahu alayhi wa sallam a jaabi. Nanti, والمرأة راعية في بيت زوجها ومسؤولة عن رعيتها. Nanti yaxaren pay de, a xa ni naganana yi i kina kandi, a wa rini tirindi bakka nagani honun maxa. Ken bire, ke da koyoyi nanti yaxaren pay de, a nan xawa nan cigiti kinen kanŋa na xidima. Hadise ke be o gede honne xaradi kundu, Bukhari do Muslim su da hilla. Sheikh al-Islam Ibn Taymiya a jaabi, nanti kamana xora kallanŋunten dale a ga ti, فالصالحات قانتات حافظات للغيب بما حفظ الله. Ken ŋure ni meniya, ken ŋure ni nanti wajibi ɲani yaxaren, a nan cukke di kina batten ŋa. Sukke ke i da batten ŋa, nanta mundunte ɲani yaxaren ŋa wajibin naxu kitte maxa. A na xidima, hadari gankaxun do safari gankaxun cogidi. A ni naxanen citi kendi, ke aya be o ga da xara kundu, a ri Suratu Nisa'i noxondi, aya 34 ɲani. Allah kitaben a do faren cunna, kuncu ko humanten da koyi nanti yaxaren wajibi ɲani, a nan giri nan xidimandi i kina kandi. Dohontaxu kitte kamma, an na tu nanti wajibi ɲani yaxare, a ni naxanen citi wurondo kiye, ku do i kina ga duŋene i ɲangollun ŋa moxo be. Kinen ga sono a dangeni moxo be, kinen condommen ga sono moxo be. Kinen taxawa na digan bure mugey de, digan ciren duro ɲanan xawa na mugey dira lige. Kinen taxawa na, an taxawa na timi bure mugey. Ke ya di, Kan ga ɲaana ku, i ga tigitini me yi, kan ga ɲaana kan cenbente. Sebetiyen ga kan noxon di, kan ga ɲaana ka berikante yi. Yaxaren ga na i kiina Kufa hayi de. Yaxaren ni kiina Kufa, ken na koyini ya nanti yaxaren, a geɲe, i birantaxun noxon di, a geɲe, a ga yexun kacce ke be yi di, beyiri. Kiinen ga na ɲa a ga duŋene ta ɲa ŋollun ŋa, i ga liŋo kiinen danŋeni a ga sono ti ken ŋa, kun na koyini nanti wajibinu benu ga mundi yaxaren ŋa, yaxaren giri ti ken ɲa yi, na ɲa xo a ga n xawa moxo be yi, yaxare be ken ga nti kiina Kufana, ken ni koyi, ken ni kan yaxare yi de, a hille bakka Abdullahi ibn Amru maxa. A hille bakka Abdullahi ibn Amru maxa, Allahu Taala ga na duŋa danŋeni. Nanti Alla faare senne sallallahu alayhi wa sallam a jaabi. Nanti: لا ينظر الله إلى امرأة لا تشكر لزوجها. Allahu Taala laxara kota ta nta fayindini katti yaxare yi. Yaxare kabante ɲa ni Allahu Taala ŋallen ŋa laxara kota ŋa, kan yaxare ni ken ŋa. Ke be ga nti kiina Kufana. Ke hadise hayi de. Imamu Nasa'i da hilla, Hakimu da hilla i kitabi santen di, Bayhaqi da hilla i sunanun noxon di. Koni yaxare, yaxare ke be ga nti kiina Kufana. Ken ɲa ni yaxare, yaxare ke be a gi kiina fasanŋuntaxu a ga ken na karini. Kiinen ga hisiru benu ɲaana danŋeni, a ga nta xireni ti kun ŋa. Koni yaxare, a ga nti kiina Kufana. Ken ɲa ni yaxare, ke be, kiinen cigira a ga ma ken tuwa danŋeni. A ken mi kiina Kufa de. Koni yaxare xadi, ke be ga nti kiina Kufana. Ken ɲa ni yaxare, kiinen ga na sura danŋeni, duna mumancu ko humanten di. A ga nta ken tunu a danŋeni. A ga na sura danŋeni, duna suroyen cu ko humanten. Ken palle, a ga ra ŋeri kota yi, nan ta di futundinne ɲa. A na ti i ke ma xeeri ŋeri ke kitten kamma bada. Yaxare be ɲangollen ŋeni ke yi, ken ti kiina Kufana de. Koni yaxare ke be ga nti kiina Kufana. Yaxare be ken ga mungu ma ga di du mungundi. Ma ga nte tu nanti hisire nan xawa nan tuge ti hisire ɲa yi. A ken ni hisirun tugana hiburu ɲa yi. Ke mi kiina Kufa de. Kiine ga n xawa na, kiine ga na giri ti wajibintaxun ŋa. Golli suru ɲa ni kun ŋa. Kun tugaren nan xawa na ɲa golli sire ya yi. Ken golli sire be mundunten ga yaxaren ŋa ken ni, a na kiinen Kufa, a na da ken golli sire tu a danŋeni. Koni yaxare ke be ga nti kiina Kufana. Ken ɲa ni yaxare ke be ga nta seberini, kiinen ga na ɲoxo tendi, a ga nta ken tunu a da ga seberini. Ken mi kiina Kufa de. Xote ŋa na hare kiɲe i tammun do hillo ŋa, a ken ke, ke koyi, ke koyi ya ni ta. An ta raxe warne. An ta tampini, an ta tunu nanti kiinen xa ni hadamaren me ya yi. Yuruwe ŋa ɲona danŋeni, xo konte ŋa ɲana danŋeni waxatini moxo be yi. A ken ke ni ta na munde i ta. Liti ke yi, ke kontin ŋa, ke riti. Waxati nta hayini ken di ku. Xote waxati nta hayini, noye waxati nta hayini. Yaxare be ɲangollen ŋeni ke yi, ken ti kiina Kufana. Koni yaxare ke be ga nti kiina Kufana. Ken ɲa ni yaxare ke be ga nta sono, kiinen golli surun danŋeni, kiinen ga na golli suru ɲa danŋeni, a ga nta sono kun danŋeni. A ga nta sono ti golluyi ma koni digamuyi kiinen ga kun kono, a nta sono ti ke hohoy de, kiinen ga na hari duna su ko humante ɲa kanŋe na ra torondiya, a nta soye koyini ke kiine ya bada. A na koyi duna su ko humanten ŋa xa kiine ke ken peti de. Hari a ga na ɲa ga siroyen kona halle ayi, a nta koyini ke kiine bada. Nanti i ke laxa hiyanten ŋa ta xibaare yi. Ken peti golli sire yi. Yaxare be ɲangollen ŋeni ke a man kiina Kufa. Koni yaxare a ga nti kiina Kufana. Ken ɲa ni yaxare ke be Allahu Taala ga di i du koyinden ŋa ken kamanen ŋa. A ga di i du kabay nan tanti ŋa la. Ken ni yaxare be ga mi kiina Kufa de. Yaxare be ga nti kiina Kufana, a nta Alla ŋalla laxara kotan ŋa. Beyiri, kiinen paxe, Allahu Taala haqe ya ni. A ma xire ti ken ŋa de. A ma giri ti foyi, ke be a ga n xawa gilli ti ken ŋa, a ma ken ɲa de. Ken di kuna. Allahu Taala da kaba nanti, sere be ɲangollen ŋeni ke, ken ti ken ŋa la laxara kotan ŋa. Mare ɲaxaru xadi ke toxo xa haqilen di. Xana xanen citi. Allahu Taala ŋalle, xeerin cu xenpen ni ken ɲa yi. Alla ŋalle, sere nta hakka ken ŋa. Sere su nta hakka ken ŋa. Ken bire an na xanen citi an na gollu ɲa. Ku benu ga ɲaana sababu, an ga kamana xawra kallanŋunte ken ŋa la. Beri hari arjanna dunken cu ko humanten. Golli siren tano ŋa, hon tano i ga sono ti ken ŋa, nan dangi Allahu Taala ŋallen di de. Laxara kota ŋa xoni. Ken bire. Fahamuye, ken ɲa ɲa du dangeni tere killeyi. An do an kiina do me naxa ŋa. Ku do manga yexu ke linŋoyen kitana. Ku do manga silamaxu linŋoyen kitana. Ku do manga silamaxu haqiqan kitana. An kiina kufa, an do ku wajibinu benu ga n xawa, an na n giri ti ku ŋa de. Yexu ŋureni meni ya silamaxun di. Yexu ŋureni sebetiye ɲa yi. Yexu ŋureni xanuye ɲa yi. Yexu ŋureni na me kapallen maxu ti xeeri ŋa. Ti jemun killen ŋa. Xanuyen xenpe. Yexu ŋurendi ke ɲa yi de, i gondo yaxaren do me na xoni. Ku do na Allahu Taala ɲiɲe ke na kura. Alla ɲiɲe ke na kura, na kura ti mene xa yi. Na kura ti lencurun ŋa, lencare suru. Alla ganto kuma ke yi. Ken ga na ɲa hayi de. Ken bire, o komaxu, o na xire ti ken ŋa kamana xora kallanŋunten dangeni. Na kamana gankaxu ke na ken cebetindi. Nan coti ken ŋa dangeni. Koren pay de. A ke ɲa ni funci hana be, hadamaren me taxen funci hana be ga ɲiɲe ɲaxen kamma, ken ni kore ɲa yi de. Kore ŋa na siro. Jamancu ko humanten ŋa sirono, a ga na bono xa, an na tu nanti jamancu ko humanten bono a de. Ken bire kore ɲa ni lisili ŋa ku. Alla da ke silamaxu senne, silamaxu ke be ga toxe di abada abada, Allahu Taala dunŋeyen kamma. A ken na mulla i gondo yaxaren do me naxan na ɲa naxan sireyi, i naxan na ɲa naxan senbenteyi, naxa sebetinteyi. Allahu Taala a ga mulla moxo be yi. A ga dara muridina ke da minu moxo be yi xoni. Ken ɲa sababu dangeni Alla fare sallallahu alayhi wa sallam a ga di ke bangondo dangeni. Ku benu ga rini ti lampuye ŋa, koren xibaren di, yaxallen mun pilli do me naxa di bangando dangeni, naxa be ga i gondo yaxaren do me naxa ga ɲaana naxa senbente yi moxo be yi. I tappe ke a ga ɲaana tappe yi xote ŋa. Alla fare senne sallallahu alayhi wa sallam, i gon paxe, i yexi yaqen kamma, a da ken bangando dangeni de. Yaxaren xa haqe, i yexi kinen kamma, a da ken xa bangando dangeni de, xobe ma toxe di, muxe ma toxe di. Beyri a ti ken ga na ɲaani de, ken bire naxa ke be ga ku soro hilli do me naxa ŋa, a na ɲa ho senbente yi. A moxon na gemu, a xa ɲanka cencoli moxon na siro. Alla fare sallallahu alayhi wa sallam, a di moxonu koyoyi, a di ɲamoxonu koyoyi, a da gingu koyoyi. Ku benu, i ga ke xibare, i ga nondini, i ga nta xotondini. I gondo yaxaren naxa ga ɲaana naxa senbente yi. Yexu ga ɲaana yexu barikante yi. Yexu ga ɲaana yexu senbente yi. Kore ga ɲaana kore yi. I kittun ga me kittundi moxo be yi. A da ken bangando dangeni ya de. Ken citinten ni meni ya, a da jongi xanuye ɲa yi, ku soro hilli do me naxan xoni. Xanuye, ken na ɲa i tagumancen ŋa, tagumanci bangante be gi do me naxa, ken na ɲa xanuye ɲa yi de. Hoho ni kapallenma, a na golallenmaxu ti xanuyen ŋa. A na golallenmaxu ti hinneyen ŋa. A na golallenmaxu ti saraxun ŋa, saraxun xenpe. Ke ga na ɲa hayi de. An na tu nanti i gondo yaxare, yo birene, bire wuliliŋinte Alla nto kuma ken ŋa. I wo yanpana me maxa. I wa dungene me dangeni, i wa yanpana me golli buru benu o ga ɲaana, futundu be ga ɲaana, bane be su kitana, kapallenma ŋa yanpana ken di koyi. Kapallenma ŋa dungene ti kapallenma ŋa. Bonon do xeerin cu ko humanten di. Ken bire kan na bire ku ka wuliliŋinte. I go ye go hayi de. A di ke ya tu ku, ken kamanen geri xanne toxo. A ti yexi yaqen dangeni. A ga sehene yexi yaqen dangeni. A ti yanpin ke maxa. N ga na yanpe munda maxa nan dunge ti ken ŋa. Ku don ke da an naxa n xanuye ke, ken nan dume. Maxa gollu ɲa ku benu gimbutundini abada. Laxadu xase ya ti maxa ken gobondi katti ŋa. A ta n ga na ke ɲa hayi de. An ŋi ɲonki ke linŋo, an ŋa ken dagandini bakkano ŋa. Ken bire, n taxa dungene tan xibarun ŋa ku. Bada bada an ke ŋa laxa xasana kattin ke ya. An ga na ke ɲaŋinda de, an xanuye ke hayi de. A yego wa dagana bakkin noxondi. A yego wa dagana bakkin condomen ŋa. A ti sondomen payi de. A yillanku peneya. An ta dungene ti hoyi. Kebe a ga nini. A ti sondomen payi de, xanuyen lono sondomen ya noxondi, xanuye a taxurandi minna, sondomen pe. A da xanni sondome ɲa yi de. An ga na xanuye, an ga na hotana ko ken ŋa sondomen noxon di, ken ŋa ni bada bada laxadu xaseyen ŋa, an ga na ken ko ken ŋa, a ɲaana kan moxo yi. Sondomen dunŋen nta xa sebe ti nan ken danŋeni de. Ken bire, a di yaqen gongo ke ɲangolle ko. Beyri, a ti laxadu xaseyen pay, a do xanuye, i ga na me ɲi sondomen noxon di, laxadu xase ya ni sondome, a ni xanuyen xatana bakka sondomen noxon di ya. Ken nta xa daxira kitana sondomen noxon di. Xonnaxu na ri sondomen di. Sere be ga na ke digame hayi hayi de. Sere be ga na taxasi ke digame yi. Sere be ga na i gondo yaxare, i haqqu me kamma, i wajibinu me danŋeni, i be ga na taxasi xibaren di hayi de. An ga daga na ɲi silamaxu ŋa di kille ke be woro de. Ke ɲa ni killi siren ŋa. A ya ni kille, kille ke be xencenten ŋa ni. Xence moxo sire xa yi de. Ken bire meni mundunten no kamma. O nan cuke do silamaxu ɲamerun ŋa. O na ke ɲa ti jikku sire ya yi. Jikku sennu. O na ke ɲa raga de, na me raga ti lege moxo siren ŋa. O ga na ke ɲa hayi de. O birantaxu ke xeeri, a wa ɲaana xeeri duron ŋa. Be su ko humanten ŋa ni hunen muɲi. Be su ko humanten ŋa ni hunen muɲi nan dunŋe me danŋeni. Na me xanu. Na me tintondi me yi hayi de. Ke ɲa ni hoyi, ke be mundunten ŋa ni yaxun xibaren di. A hille baka Ibn Abdurabbi maxa, a ga da hilla baka Imran ibn Hutayn maxa. Wajundi xanne hay ke yi. Nanti Imranu ti i yaxi yaqen danŋeni. A ken de yaxare ya yaxi fonnan xaye, fonnan xaye farampere a de ke ɲa yaxi. Na ɲa ke ɲimme be hay kondu, yaxaren ge be i nta na tene a ken me yi, an ga ri ɲaŋe ɲani a farampere he. Xa yigo ke haqilen ni haqile xoore ɲa yi, a di me ko yaqen danŋeni. A ti yaqen da kota yogo yi. A ti n ke dan ken cu ko humanten payi arjanna noxo ɲa di. Allahu Taala ga na dunŋe ti ken ŋa wona. A ti n ke dan ken cu na arjanna noxo ɲa di. Yaqen da tirindi. A ti ken xa ɲaana kan moxo yi. O de arjanna kita kan moxo yi. Imran da yaxare ke jaabi. A ti beyri, n ke dan ke me kita kuye yi. N di Allahu Taala tiga ken kamma. An xa ku, an ta ke ɲa n ke me ya yi. N ke sere ŋeri ɲa ŋe xoni. An xa seberi. I be ga na Allahu Taala kufa. Allahu Taala a ni hoxore ɲaana n danŋeni ya de. I be xa ga na seberi Allahu Taala ɲameriyun kamma. I be ga na seberi, an ga di ho toxo Alla danŋeni. Ken xa sigiran xoore ɲani Alla noxun ŋa de. A di yaqen ŋa jukundu ayi, a digan xanne ke linŋa danŋeni. A da tu nanti kina ke ni haqilante ɲa yi, haqila xoore xa kamane ɲani. Ku yaxalle mo hilli yaxu ɲa yaxu barkente yi. I di me raga ken di. N xannen ŋa katta ŋa, yaxare be, a ga kafiran naxunu ti, i kina nemanun ŋa. Ke be ga di kina kufanden payi na toxono ŋa. Nanti yaxun payi de. Yaxun ni kapallen maxu a yi gondo yaxaren do me naxa ŋa. Kapallen maxu a ni, kapallen maxu be ga ni kapallen ŋuruginte yi. A taganten ni meni kamma. A taganten ni ya, na li ti jama suruwa duna noxon di, ku benu i ɲangollen ga ni Allahu Taala betiye ɲa yi. I ga Allahu Taala tunkaxun tuna danŋeni. Ku do birantaxu ke be Allahu Taala ga da ken taga. Ken ga daga na kane moxo be yi. Yaxulli ti ke ɲa yi de. Yaxulli sili silamaxun di. Ken ni ya, me xanne, me kapallen maxu, me taxallen ciraxu, na me nahanu, me hajunu, an kapallen ma, na ken xeeri ɲa wuruge, an ke ɲimme xeerin kamma. An kapallen man xeeri, an pajun ga ni ke ɲa, na ken kanda an ke ɲimme xeerin kamma. Yaxulli ti ke ɲa yi de, yaxu silamaxun da taxunten ni ke ɲa kamma. Ken bire, a daxanten ni me xanne ɲa kamma ku. Demallen maxu, demallen cire, a daxanten ni ke ɲa kamma de. Mare ɲaxare. Terengi kati ke digame yi ku. Kamana xora kallanŋunten dali. Nanti, ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. Kere suratu Rum noxo ɲa di, aya 21 di ɲa hay ke. Ken bire, yaxu, a daxanten ni meni kamma, a taganten ni meni kamma. Me xanne, me demallen ciraxu, a daxanten ni ke ɲa kamma de. A taxu honni ke ɲa yi. O maxa ken xoso bakka wure ku. Na xonnaxu ɲa ri ti, na ho a ri ti o ga me xonno moxo be, o na ken payi na latu bakka ku ŋa. Ku do o daxallen maxu ke, a ga ɲaana daxallen cembente yi. O me xanne ke ga ɲaana xani sembente yi. Ku do Allahu Taala betiye, ken xa ga sebetini o do me naxa, yigon do yaxaren xoni. Kamana xora kallanŋunten dali, o na sage de xa de xo geda ko tahana moxo be nan xaso. Nanti, لهن مثل الذي عليهن بالمعروف وللرجال عليهن درجة. Kere Suratu Baqara noxo ɲa di, aya 228 ɲa hay ke xa di. Ken bire, o no haqilen toxo ke di. Yexiya xesu, gongonden ŋa katta ŋa, ke be ga nti i kiina kufana. Gongonde wa katta ŋa, annabi ge da gongo, gongonde be yi. O wa ke ɲa jonkoyini katta ŋa de. Annabi jaabi nanti, يا معشر النساء، تصدقن، فإني رأيتكن أكثر أهل النار. قلن: بم يا رسول الله؟ قال: تكثرن اللعن وتكفرن العشيرة. متفق عليه. Faren jaabi, a ti yaxaru jamawo, xa sedexindi, beyrindi yimben dunkonnun ŋa ri a hankanni yaxare ɲa yi. Yaxaru benu taxunton ŋa no kun ti faren danŋeni ti ken xa do kita timeniya. Alla faren jaabi, a ti beyri, a xa langanden nan gaba, a xa wa kafiraxunu xadi, ti yexi kinenu, i fasanŋuntaxun ŋa, i golli suru, a xa wa kafiraxun ti kun ŋa. Ke ŋure nan taxa wi na karni. Ke hadise hayre Buxari do Muslim su da hilla. Ken bire, ke be wajibinten ga hadamarenmen maxa. O da tu yere nanti hadamarenmen nan xana lato baka langanden ŋa, langanden ma ɲa. Kinen ga na golli sire be ɲaŋan danŋeni xa na tuwa danŋeni, ke ɲa sirenni. Beri kineni kapallen mayi, taxallen mani. O no haqilen toxo ke di. Maremme. An na tu nanti Arabi yaxare yogo, a wo suyire ɲaxaren danŋeni, le ɲaxaren ga legini kota be. Yaxare o gede haqqu benu ko nanti, i gon paqqu ɲani ke ŋa yaxaren kamma. An ga na hayi ke yaxare, a di ke ɲa fayi, a simme ke ɲa yi, a xa gedi ku wasiwu ko, ku xannu ko, ku ɲameru ko yire ɲaxaren danŋeni, a ga legini wuro be na dagi kinan kandi. Yaxare ke i wa tira danŋeni Ummu Iyas. A da ke wasuye hayde. A da ke ɲamerinde hayde. A da ke noxodun xullaxu hayde. Ke toxo tarixi noxondi ku. Tarixin da tanga wo danŋeni. Lenki heti. Xa harsa, ke ya hay hadaman maxa. Mara ɲaxare, a terinka ko, a di meni ko yire ɲaxaren danŋeni. A ti le ɲaxare, ŋa wosunanda ke ŋureyani ŋa ɲamerini. A ta ga na ɲi wosuyen ga ɲi gan toxo hadamarenme danŋeni. A fasanŋuntaxu ɲa sababu danŋeni. Mananti, a ken bakka bogura sire ɲa yi, a boncon sire ɲa na ga bakka ken noxondi. A ta ɲi gan xawa nan toxan ken pala danŋeni. Beyri, le ɲaxare. A ta ɲi kun siren nan danŋe haqqendi. Le ɲaxare, an ke ɲi kun siren nan danŋe haqqendi. A tin xa wosuye. A meri ken bane danŋeni de, ken ŋeni haqile yanqande ŋa xoni. A ti, na me haqile ɲanqande a wuriyani, mungunte na ken cimmandi, na haqilanten xa dema i haqilantaxun ŋa. A ti le ɲaxare. Yaxare ga ɲi a ga karini bakka yexu maxa, na saxa kamma nanta a haba dama kunni bannanu ɲa yi. Maxa nanti i haju ŋoyi nan danŋe haqqende, a liŋi i danŋe nan danŋe haqqende hayde. A tan ke ɲa ɲi karini bakka ke maxa nan xoto be suyi. A ti xalle ɲaxare. Hincanen ta kundun ŋa. An na tu nanti yaxaru, i tege yigu ɲa danŋen de, yigun xa, i xa tege yaxaru ɲa danŋeni. A ti le ɲaxare. An ken pay de, an bogu tangerayi, mana an bogu kadi, kebe an ken ga xoro ken ka noxondi, a tan bogu ken noxondi, sonka be an ga xoro ken noxondi, a tan bogu ken di. An pay de ga na kati kayi, mona ta an pay de ga na kati sonkayi, an ga nta ke sonka be moxontu, daxa be an ga nta moxontu, ken nan kinan kanŋa. An pay de ga na kati sona lemmay, ken ga nan kinayi, an do kebe ga ma demi ku. A ken pay de yexu ke teppen cabu danŋeni, a ken ɲa a dan ke mara, an kina ɲi ŋa yi, an kina nan kama ɲa yi ke taku. A ti ŋa munduna ŋa le ɲaxare. An na ɲa danŋeni tumbare yaxare, ɲa danŋeni komo yaxare. A ta ŋa na ke ɲa hayde, a xa wa ɲaana danŋeni komo yigoyi. A ti n pay, wosunan danŋeni, n pay digantanu 10 konan danŋeni. An ga na kun mara hayde, i wa ɲaana danŋeni silihandayi, i wa ɲaana danŋeni kanguboyi. Ken diganta a hananda hillandi. Ken ni an nan kina kapalle maxuti kariye ɲa yi. Fannan daga dome an na ɲa karinteyi. A ga na i digabanan danŋeni, an na digamun terinka terinka i moxo sire. Nan cukke da ɲameriwun batten ŋa, a ti kariyen pay de, sondome laxa hiyanni ke ɲa di. Me kapallen ciraxun xa hayde, Allahu Taala duŋene ti ke ɲa yi. Xa hillandi do sikkandi, an na a yaxen xenura, an na ken korosi. A noxunnen ga kebe sumbunu tan nan no ken xa korosi. A yaaxen na maxa xeno an ke ŋa ti foyi ke be ga nta liŋa a danŋeni. Ke be ho ŋeri ɲaŋe, an ta xawa na ke ŋeri de, nan giran ke ŋa xoni. An ta xawa na timi bure muga ŋa, timi liŋen duro, a nan xawa na ke ɲa kita ŋa de. Karagandin do tumundi, karagandin do tumundin payi de. An nan kilen toxo a yige waxatindi, an nan kilen toxo a xenqe waxatindi. A ti dullen payi de, a noxo yimbin kuma ɲa ya ga gijene noxondi. Hadamarenmen xenqo na ken xa kute hayi de. A xa ni hibure yayi. Ɲerundi a do segundi. A tanna a na buru an na kun korosi de. An nan do xa wurugi. Bakka golli buru ɲaŋe maxa do golli ŋeri ɲaŋu. Lato bakka kunŋa. An na ɲa sere ke be ga yagunu. An na renmun korosi. An na naburun korosi. Golallen ciraxu, an na ke ɲa du danŋeni tarallen mayi. Nan noxon xorandi a ka dongollundi, a tan nan naxanen citi ke ɲa di de. Ke be geni kobundi a do tammundi ŋa, a tan na maxa a gundon farasa de. An na maxa a ɲameriye xa kuta. A ti be ra ŋa na gundon farasa hayi de. An ta xa saxa ŋa. An ga na ɲamerun xa, an ga na kun kuta hayi de. Maxa an ga da jamba. A ti an da butundi. Nan ko ho ke su ko humanten ŋa. A ti maxa so a butunten ŋa na ɲi. Maxa butu xa a sewonten ŋa na ɲi. A ti beri hana ke hayi de. An ga na ke ɲa ndi dohontaxu ɲa xibaren di. Fillandi. An ga na ke ɲa, an da butundi. A tan na doro, an cella ɲeranŋa doronden xenpe. A ɲameri wo, a ga na ɲameri ti ke be yi. An nan dunŋa da ke ŋa. Maxa dunŋa kutanden ŋa abada, a ti le ɲaxare. An na tu nan tan ken payire ŋeri kubenu kan danŋene, Alla nta kuncu ko humanton ŋa. Mangana yigo ke linŋu ɲa kandan ke linŋunun kamma. A yonki linŋu. An na ke ɲa kandan ke ɲonki linŋun kamma. An ga di ke be xanu, a da an ga di ke be xoniye, an na yonki linŋu ɲa kanda de, a ta an ga na ke ɲa hayi de. Allahu Taala ntan po suruku, an ti bonondini de, an golli sir ɲiŋin tokko a ta an ti yebe yebene. A ti lemme, n da an xibaren toxo Alla maxa ku, a di ren ɲaxaren ŋa da wara kille di. A ti n da an xaliha Alla yi, marem. I be ga na ya mulla, an na ke ŋeri, Alla wa kitaabe hayini, kitaabe be, a toxon coxunten ŋa, yugu do yaxaru benu, i kabanten ŋa ni nanti nta Allahu Taala ŋalla. A derin kara tanɲere do karagandi na daga wara tanɲere do ɲerundi ŋa, an ga ra ga na ke digame ɲa noxondi, a fatan pancinde, xa waxati moxon danŋene, o ra nta a su timmandini yere kunduyi. O na dohontaxu ke kamma. Xa mare ɲaxare. N nan tirindi. An ken do ke yaxare naxan ni kan moxoyi. O ku lenki yaxaru, kun ta wasunu i re ɲaxarun danŋene kati kinan kanŋa. Ganta ti ho be ayi. Ku benu ga a kan karana, i ganta kan cigindini. Maxa dunŋa da ke yi, maxa du toxa, maxa kundu, maxa ke ɲa, an ke ɲanpe sa ke ŋa, maxa an do wara fulana da, an kilen toxa ma fulana da kundu di, an maxa dunŋa da ke yi, a gida ɲaxare fulana ɲa kundu, o ku ɲangollun payi ku wayi. Yaxaren curun payi, ku benu ga wasunu i re ɲaxarun danŋeni. Ku do i ra ga birene bire moxo sire duna di moxo be yi. Laxara xa nan bire bire moxo sire yi. Na Alla dunŋeyen kita, na kinen dunŋeyen kita. Na jama be i taxunton gari na kuncu dunŋeyen kita. Ke haya ga i ke da ku gollu ɲana haqqati be yi. A kilen tari nan toku raqqu ŋarini kiɲen xa ga da sire ɲa, a kiɲoyi da xibaren kiɲoyi. Ken bire. O no naxanen citi, no noxon Quran dore ɲaxarun danŋeni. O ga na yi walla kille di, o ni wara kille di ti moxo yi, ke be gi ɲini. Ke be gi ɲini, ke be gi remmu ɲini. Ke be gi bonconŋu ɲini, ke be go su ko humanto ɲini de. Xa lemme ŋa na ra ŋa kota kota, maxa dunŋan kina da ke yi. Maxa dunŋa da kundu yi, maxa dunŋa fulana da kundu yi, ku heti golli suru yi de. O na hayna lato baka kuyi. Be su ni di xence ke yaxare. A ga di ku benu ko i re ɲaxare na nanti le ɲaxare na ɲa kundun ŋa, be su ni du xence kun ŋa. An di meni ɲa bakka kundi. Meni men toxanda an ga ma ku benu ɲa, an naxanen citi ku ɲaŋen di. O xa meri i su yi ti moxon ŋa. A xo gori japuta. Xa ke ga hobe koyini nanti gannin coro ku ɲi wasunu i re ɲaxarun da. Ti wasu moxo sire ɲa yi. I ga n xawa ni kinanu raga ti kittun pilli ya moxo be yi. I ra ga sono i duna don bireyen di moxo be yi. Lenki xalle, ho be ga no danŋeni, yigon pakke be gi yexe yaqqen kamma, o ra wa sigindini yere yi. Waxati ndi moxon danŋeni, o na hayono nene ŋuru noxo ka palle mo ga da mundoyi moxo be yi. To na maxa yaxaren xa haqqu be ga yigon kamma, o no nene ŋuru ndi har honne kamma ken di. Ken cawabu danŋeni, O no haqe toxo honne ŋarini digamunde ka haranda ɲa miniti dantanno yi. Ken bire, yaxaren xa wajibi be ga a yaxi kinen kamma. O na ri layidu ŋuta xa danŋe nanti mogeri waxati kita na wala halla xeɲa, na yaxaren xa haqun ko, an na tu na yaxati yaxare. A sigiran xoore ɲani société ke noxondi. A haqen nan gaba. Yaxaren toɲe o société noxon nan dange haqen di. Mogeri taxura tana kini, nalli wala hallaqi timmante moxon gemundi ken dangeni. O wa Allahu Taala ɲagana no maxa gemundi ti sawaba yi ken di. Yaxaren paxe yi kina kamma. A yogo wani, na me raga lege moxo sirenŋa. Na moxo moxo ye ɲa ti yaxarenŋa, koni digamun do ɲangollundi, ke mundunte ɲani yaxi kinen maxa de. A hillandi, ken na nafaxa ɲa yi, wajibi ɲani kinen kamma. A sikkandi, ken na fetu fatande ɲa yi, a wajibinte ɲani kinen kamma. Ho wa maxa, ho nta maxa, wajibi ɲa ni yaqen petu fata. Xa sella ɲara ɲani de. O ga kebe saxa ken kamma. Ken ni telenŋontaxu ɲa yi, teyinnun do me naxa. Nan telenŋo teyinnun do me naxa de. Nan telenŋo i dangeni wurun taxandinden di. Nan telenŋo i dangeni wurun taxandinden di i do me naxa. Ke mundunte ɲani de, wajibi ɲani kenŋa. An ga na i dagana tereranŋa mare ɲigo. An na sokku ɲa wutu yaxarun do me naxa. Alla gani be taxe lambate nantan do ken nan tere do me. Hoho ga ɲaxami a ga do me naxa, an na sokku ɲa wutu ken di ni bogume di ti kenŋa. Maxa ɲenge kati hoyi de, golli sire he. Nafaxandan nan telenŋu i do me naxa. Bira do ngeni kenŋa. Londi iramundi, monati heto taden xadi an nan telenŋu i do me naxa. Kuyu be no nga kinni an nan telenŋu i do me naxa. Maxa ɲenge kati bane na bane toxo de. A mundunte ɲani yaxi kinen maxa. A ni i yaqen dema, a gi dinan xibaru ɲaxen tunu moxo be yi. A gi sennaxu ɲaxen tunu moxo be yi. A ga silamaxu ke gondumanun tunu moxo be yi. Limanaxu ke ŋen nan toŋondi ti Allahu Taala yi. Halalen do harame a ga kun bakka me di moxo be yi. Ku tuwaxu, i go an nan xawa na ɲaqen maxa fogundi ken di, a ga kun kitana moxo be yi. Kebe ga saxa ken kamma. Wajibi ɲani yigo ŋa xadi. A ni yaqen tanga. A nan cuxe di, na mara, yagun kitte kamma, a na maxa ɲa yagun loxe yi de. A na maxa ɲa jikku bononte yi. A na maxa gollu ɲa gollu benu ga demana ku ɲa kitten kamma. Beri ke mundunte ɲani, wajibi ɲani yaxi yaqe, yaxi kinen maxa. A na i yaxi yaqe, a na ken tanga de. Tanganden xenpe ni kinen toxe di. A nan dunga dange nan ta nan bogu. Waxati be derura ŋa na lejemi nan ta baka kati hinu bene. A nan dunga dangen de, a ga nta baka kati hoyi bone nga kebe killen doxoni. A ga na ya ga mulla na yaxare ŋa ra xadi, Alla no daga kisi kenŋa, na warande la tondoyi. A ga na ya mulla na wara hayde. A na wara wara moxo di sariya nga di. O ɲameri teyi moxo be yi. A na wara kun kittu ɲa kamma de. Korosi ndano nge da kebe korosi. Na ɲa nta xasu di. A ga na yaqe ŋa ra ke alhala di xa, a na faxan na kamma wajibi ɲa yi. Warande ke wuccen di, ma leyi dangan daga timme. A na faxan na kamma wajibi ɲa yi. A fetu fatanden xa na kamma wajibi ɲa yi. Kati leyi danga timme noxoni. A ga na ɲi lemmu ga maxa, lemmu gi do me naxa, lemmu ku benu ga ma bele hi hayde. Alhalanu benu ga ken di, kun payi kuyi. Lemmu ku toxo do saxe ɲa batten ŋa, yaxaren paxe ɲa ni ku lemmu maranden ŋa. Xa sertunu benu ga da batte ken payi ke, ma ga na ɲi a ke ɲa ga bara, a ga ti lemmu nta toxi maxa. Ken bire, haben ŋa gilli tu kun xibaren ŋa ken di ku. A fillandi, a ga na ɲi a ga yexi yigo tana yi. A ga na ɲi a ga yexi yigo tana ya de. Lemmu kulla wara gene i ken bire. Ma ga na ɲi lemmen xa yimme a ga xoro, a gi na handi torantu. A ga di fabe ɲa sugandi ku, a ga maxa saxen sugandi. Ku alhalanu di, lemmen la wara gana do fabe ŋa ken ga he saxen ɲa honi de. Ma ga na ɲi xa a ga sebeti nanti saxen payi de. An nta hamini ti lemmu ku xoronden ŋa xorondi moxo sire yi, an ti korosini, an ti jikkundini. Ken bire, a wa gemme na lemmu ku bose yi. Ken ga he yaxare ɲa haqqeni kuyi de. Ken bire, o wa hayini, yaxaren paxe, kinen kamma, o nan dohontaxu ken xibaren di yere yi. An na tu nan to gada ko moxo be nan xaso yaxaren toɲante ɲeni. Yaxaren paxi gebe wo di kuncu yebe yebe a koyi. Mona waxati kita na ken xa xallen kini xo gedi ke kini moxo be. Ar na ken nondo dangeni. Ken di kuna. An ta gemme yaxi kinen dangeni. Nanti di yaxaren ŋa ra bane, i nan xusunta xata. Na ye kun kine i nan tandegi habankandi. An ta gemme de. Hare kinen ŋa ma xata, a yimme xa ga na bogu tu duyi, a nta gemme. A da Alla kuta, a da islamin dinan kuta. An xawa na yidda ɲa kake noxo ɲa di. Ken toxo no ŋa, a nta gemma nan bogu kake yimme a noxon di. I go n paxu a da bate, xo a xa yimme taxen ŋa ni taxu kake yi moxo be yi. An bana ke warande ga ɲa warande ayi ba. Sage warande a ga ni. Ke ŋure nanta a ware ta hana ma ware ta hilla. An bana ga ɲa ke ɲa yi ba. Ma ga ɲa ken tana ɲa yi ba. Konpe ke ya nan xawa na i ley dantaxundi konpe ke ya noxon di. An na tu nanti Alla haqqu wa do ke yaxare batten ŋa ke ya le hala di. An ta xawa nan bogu konpe ke de, kamane ɲa xa ɲameri nan ta maxa bogu. Ken bire, a tanta baka konpe ke di de. Beyri yigondo yaxare hari hilli ga yengeme di. Nanti ŋa na ŋara an nan bogu kake di. An ta gemma da ga bakawo. Mana ley da ɲa kake ya noxon di. An na tu nanti a ley da ɲaana hure ke konpe. Yaxaren ŋa ɲi konpe be di. Na toxo huren kandi de. A kine geni ke ŋa. A toxo ke ɲa di de. Ma ley da ŋa n daga timme. Ken konpe a na konpe ŋa. A kanni ken kayi. Kamana xora kallanŋunten dali. أسكنوهن من حيث سكنتم من وجدكم. Ke xare suratu Talaq noxo ɲa di. Aya tummundi ɲa hay ke. An na tu nanti, a ga na ɲi hari kallen ley da ɲa geni ke yi. Yaxare a ni ke taxunu kinen ka ɲa di de. Hari a ga na ɲi i ga luwase ɲa yi. Kake geni tugade ɲa yi. A ni ke ɲa ɲaana de. Luwase ke ne kine ɲa kamma. Ken baka a ga di nabure be toxo halle. Ken baka ke ɲa noxon di de, yaxaren paqqe ɲa ni ke yi. Ken bire an ta xawa nan toɲe ko o na yaxaren paqquntu a danŋeni. O na Alla haqquntu a danŋeni. Na tanga kun ga n xawa na ɲa moxo be yi. Yaxare a ra nta baka kandi. Ley da ga ke ɲaana noxu be a ra nta baka no ma ga nta ɲa alhala danta noyi. O harni honne ko ku ɲa di. A wa gemme yaxaren nan bogu. Ley dan kandi. Warande geni ke ŋa ma kalle xalle geni ke ŋa ba. Kan bire ni ge. Biren be a ga na hi bononte ɲa. A ga na golli buru ɲa. Dina ŋa ma dunŋe ti ku be nuyi. O ra watini a ga na jeni. Ken bire i ya baganni kake di de. A bakka meni sababu danŋe nan bogu nan daga teyi. Bin bogunden bara ŋa. I wa daga na teyi no ŋa, ke da bogu ku. Ke di sariya ɲa n dunŋe ti ke bakke yi. A moxo fillandi. A ga na ɲi yaxaren ga balla i gondanŋeni ya. Yaxaren ga di gollu ɲa. Gollu benu ga koyini nanti, anti kina batta. A ra bakka kandi ke alhala xadi. A su kante ga nta do kinen batte. A ga ma dunŋe a sariyanun danŋeni. A ga ma dunŋe a ɲamerun danŋeni. A ga ma dunŋe kinan ka taxen ŋa. A ga ri ɲangolle su ɲa ke be ga kun koyini. Yaxare la bakka ke ɲaŋali hala di. A le hala sikkandi. Ken ɲa na ga na ɲi yaxare yi. Yaxare be marante ga heti mere moxo sire yi. Yaxare be ga ni laxadun burun dana ɲa yi. A ga yigondun konnu, a ga ku ɲa jogini. A ga ku ɲa kana. A ga ku ɲa laxadu burunu. Golli buru a ga ku ɲa ɲaana. A ga na ɲa ga lay da ɲa de, hari a ga na ɲi kalle lay da ɲa yi. A wa gemme yigondun kon danŋa i na ke yaxare xata na bagandi kandi. Ke ga he. An ta gemme yaxare nan bogu de, yaxare nga lay da ɲaana ka ke be di, ken na ka ɲa yi, an ta daga na ɲa wandi ka di. An ta daga ɲa burutinte ka di, ma ga nta lojura ɲa ga na sariya, sariya nga dunŋe ti lojuranu be ni ma ku ɲa ga na ke be koyi de. A ga na ku ɲa bira be, a wa gemme a nan bogu, lojura ga na kite, a wa gemme a nan bogu ken di, xo geri ku benu ko kun xa ga gemme yaxaren nan bogu, ma yigondun konnun na yaxaren bagandi kandi moxo be. A wa gemme xari na yaxaren bagandi, ley da ga ke ɲaana konpe be di, yo a dunŋe na, a wa dunŋe, a wa gemme na bagandi ken konpe di. Kanne ŋa na ɲa nanti konpe ke haxen na kamma. Maxa hay yolene, maxa yimben paya bini, a wa gemme na bagandi no ŋa. Ke golle kundu. A ti me biro be, ken golle ŋeni xirinde ŋa katti silamin dina ŋa. A xerexerenten xa ga Saudi debi xoore, ken cahelin banŋen danŋeni, i ga ti na danŋa Riyadi. A xerexerenten ga ti ken kara yi, ku ɲa ɲa golle hayi ke yi. I be ga na ya mulla, an na ke golle kita ku. Alla wa hayini, an na ku dingiranu, an na kun contacter. Saudi xarlemme, ken geni xahu xahu, kobu kobu, 71, ɲiɲe mexen kati an ga na yi ken xeyini. Saudi xarlemme ɲa ni ke yi. Jibadu mexen kati an ga na yi ken ɲa xeyini. Xahu xahu, kobu kobu, na tummu soxu ke laxen ŋa. Ken bire, an na jibadu mexen kacce njatu, a nimoronu, an na kun coxu ken kamma. I be ga na ya mulla, na mexen kaccen xeyi biro ke yi. A mexen kacci nimoronu ɲa hayi ke. 47, 44, 66. Maxa, 47, 52, 22. Kan mexen kacce, 48, 24, 435. Jiba noxo mexen kacce, 0 5, 0 4, 0 1, 4 6 1. Ken bire, o wa xa kuɲini, a xa maarenmun toxondi, ku benu ga ke biro di. O wa xa ɲaagana, a xa n duwa biro ke golliɲaŋanon cu kohumanton danŋeni. Biro ke gollini ministrin ka kitte kamma, ke be jonkoyinten ga katti silamaxun xibarun ɲaxa bogundinden ŋa. O wa xa ɲaagana, a xa n duwa a golliɲaŋanon cu kohumanton danŋeni. Ar no kudi kun cu kohumanton gemundi sawabayi. O wa Allahu Taala ɲaagana, a na kisiyen do neema, a na ken gobondi a tigeyen palle, a na ken gobondi a annabi ɲimmen danŋeni. Muhammadu bun Abdullahi geni ken ŋa, Allahu Taala ga na kisi na neema, a da men jaŋu, i su kohumanton. Ken bire, o na taxa danŋeni, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.